Bunga sa mulia talusangan, tananofong fa'atasilin ay olangan, aulin ay uwabala awin na oe. For
tau whamanu atu lona suafu paia. O waili le iova, whamavau lava lona alofa, e o atu lava lona whamaoni. I lea tupulanga ma lea tupulanga. Tātou titalo. Fio mai alo wanganga paia, e te whau mea uma mātou te whaia. Whaini nei sauninga mauvi inga, wha maise ma wha mawhanwhana ina in mātou pe a fio mai no mana. Ia e talia, mai wha manuia na mātou tapua inga, i lo suafa Yesu. Amen. Ia wha pale ina, sauni le wha fo i le atua lono vinga.
lava pe mātou si whanau noa, o ti peona, le suia I lava, o I mātou lava o lava whanau. Mātou a mātou le vi inga I whai mataulanga, ina ua whatau nuku ina o mātou mana. E aso le nei sa la lafu atu I lau fio, a mata ina ai o na saunina whare ai. A lea o mātou o mai. Nai o mātou a inga, o ma au mea rumai, ma mao le lolo fuai ma o wai, le o mātou poto I lo mauta, e whaini le tapu inga mo vi inga. Iwi inga umare a mātou whaia le ia sumotina, aua le tina, aua le ia te mātou, ai e whaina vi inga o la o fia wa oe nai au maia, o tā leni ma ngawaa ma tomai nai au maia, o e lava nai au maia wa e toi wala wina, ia vi I ailo suafu wa ia. Whaamama whaamangalo I mātou, tangata leanga ma leang sala lava I o luma, whaamama I mātou I lo toto. Tu inatu ia o fiol ne yaso, whaamaise ma whaama whana ina I mātou. Tālo le folfola ina o fiong pa ia, whaama whana ina ai, whaamanino ila mātou vai, o e whanoa noa, I whaama whana ina I lo mana, au ula o au na folfola ina o fiong pa ia. Sili o nei whaula mātou whalongo, ia mātou talia na upo le a folfolaina. Pa maise mwha whanaina na i o mātou ainga mauso e le taunu mai. La wala au lava I lau fio, toi sauninga o tina ma le nei vaiaso, to ina atu lava I lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou whatou tua ma whamoe moe, e te fisoso an mai ma whatau nuu I lo walofa. Whamanuia le nei nuu ma le nei tu malo, whamanuia I si o mātou watunu, Whamanuia le au pa ia le larolangi atoa. Lo suafa Yesu ua mātou te talo atua. Amen. O le au sultato pese o se voe pito sili o Yesu. Pese sumariva. Esa tus pese sumariva. Yesu o le voi pitsi Yeah.
ia le se tapa ia ia sfapene na o Yesu o ia lava na fola mai e ia te tātou ia sofia aso whanoa noa aso e te alua i le manu ma aso e te alua i le maunga e polo misi mai e te i o te ia te oe e o lava i le ngata anga o le lalolangi o te whantalo whantu swafa manu malo Yesu lau sunga le whawhengainga Reverend Lafai le kopa ma le whatua whantalo whantu i lupe whalele o le tanto ainga ma le whioanga to whai amu talo ma salsalo le i taunu mai foi nisi o lai tau pe au mai ni a whawhelo aiantu lau whionga sa o le tanto ainga ia malo tanto ainga musu e kaune leo ai avea ia lo tanto ainga uso tu whawhine ma whanau e la tanata i lo tanto wa ia vi ia le li iwa whataunuina ia saulinga amata si o tanto tina le avanoa nei mo le sunga ile whawhengainga e la whaile ia molana saunoanga i le nektai au Alo falava le tatou au fia le nei tai au mamalu ma lor soifua manuia i le paia o le tatou potpotonga ia tainane le afio le paia o le tatou ainga i ona tulaga faalupe ia mai lava i e matutua se i o i alo ma whanau o le tatou ainga su foi sunga i whawhengainga o tatou mafuta o au whalupenga lupe whanlele o tatou ainga i au mawhai ona su mai tatou te iai whatasi le nei aso tatou te moli mawina whatasi ia sauninga whale ainga tatou tina matua ia tusi. Mai a te au ma le tina le ngaluenga wawai nei ma te whata alofa tuai tatou ainga ia me se fo ia tatou e kalesia o mwhai ona tatou whatasi mai le nei tai au. Se tai au ese le nei tai au mai tai au umalava. Moni lava e tele tai au ia a iei le upu e le lau tai au ia le upu e le upu whapena ia ia tai au whapitoa pei foi lau nei tai au le winga le talo tai au whapitoa a wau te lo le maliu po le mala awa le tua tatu tina matua ia tusi o le maliu mo mua le wa se family service ua whai se tai au whapenei te le lavo family service o a fiafi e whai ai ia pi ua le mentality o tangata a family service o le po ai ma nei te foi le nei wha moe moe ia o se fa moe fo i suia fa ngale aso atoa ia e fa i family service yo na pule i lava le ole ainga ile fa tupea ia fa fitai tu fo i ona le to fana ia u fatino i nai sauninga tusi o le ai fo i se rush le ai se tope lau ia u fai mali lava le nei tai au ele fo fa longa tu le yo o mai fai launga fa to af sau le va se fulu fai launga le family service ile ringa afa pela sau le va se fulu o le va siri le on fai anga la sa wai fai launga vinga titia luai tu la sa wai le va vinga le o tan ile te al se fulu ele afa ele no vinga po le afa fulu afa su tasi afa fulu lua ya ngot inga expectation na tatu te mafau ele rush sai fo ila tatu molimau o lo tuai mai le sunga ile fai launga a wo tu la ile nei tai au mafuanga ene te ufa peu to palale me wa tamua il fai fe awa ya yana na molimau fa pitoa ile aso le funeral service ya ai le fai la molimau au te mua na swatu malu puenga o mau fo se ava no mau lunga au te tu la ia tuai ele ngata i lumo le tatu porputonga mamalu ai fa pena fo il pa ia o tatu ainga le afio mai le pa ia o lo tu ainga mai lava ile sa o tatu ainga i va vai nei se ia pa ia lava alo mafana ia o te loa ia ele o ato toa le nei aso malangona masani ona wo tu iloa ia ele o mafaina no for to fa au ma o se langona ia tau o te lefia mafau fo ia awa atu inisi mea ia whatever ona ia langona fa pe ile aso ia wel malanga tus ia o se aso tatu te ia malava
ai taluai wa le o ngatasi e tatou fuafuanga ma mea wa tutupu whaatolu o na tau mawhai ia o whaatolu o na suia ma tu fitu na ia ma tau puki sa tau na ma tau wole wa ia sole na tea Australia ia e na sui ia wa sui mua ia toi o ile asto na ile na tea nei wa koe sui foi ia manatu whapeala a maua ia le aso lulu e whaatino ai ai ui lava i se manatu whewhi au i lo lava manatu ia ele taua ai o tau o lo whea ngai ma le whaalawe lawe o alo ma whanau se whewhi au i le lo matua le ai a tau se tangata sili o na whaaloalo ma wa ai ma walunga i ai tina matutua o le tatu e kalesia e peo tina ia tusi le ua wala au mua i eile atua i lona soifua moonga mai mau pe ana whapea ma whai o na tatu i ai whatasilo na aso ia ai so se mea lava sa ila ula ungan whaila sa ila fiafi so se mea lava e leanga e ia me ma whaina tērna le atua e whai ma mele lei sa iai le tala le sa ufa matalaina i le Krismasi o le tusinga ingoa na whai e au kuso kaisara au kuso whaila na polo inga e whaile tusinga ingoa e tusi umaingo tangata o le lalolangi au pule roma le taimi lea se mea leanga te le nu leo Israelu o le ata o le toi lalo popo Israelu i le pule au Roma e whaile census e o waitangata e tusi o lato ingoa ai o le mafuaanga se i whai e le tax a Roma ma whapaleni a lato tax i le peinga ma le tutongi inga o lato military tutono colonies o Roma mafuaanga na whai e le census o se mea la o se whailonga toi lalo popo Israelu ai umaifonga wa tango le atua wa turn upside down le mea le na e whai ma mea e whatau nuu inai le wholafolanga le atua lo le whenga tuai o petele ema e wharata o petele ema i titi oe ai soifua mai whaola i petele ema ana whapea le whaia au kuso kaisara le polo inga lea se manue le anga vaalta tua li i whaola o se mesia i le valo anga le whenga tuai wa foi o le mesia te tauna whanau petele ema le ayo ta vita ai umaifonga se manue whanau le su le whaola i Nasareta i Galilea wa o inale na nofo ai ona matua Iosefa ma Maria ai o le polo inga kaisara au kuso o le me o le polo inga polo inga fosi fa malosi na ia faia ai na o ai Maria ma Iosefa i petele ema na ala na o i petele ema ono le ainga leo Maria e tau fo ele ngafa Maria Iosefa e tau fo Iosefa ile ngafa Tavita le ala na fa na o lo Yesu ai fa na wa fa na tonu ai le mea lena perfecta mai fenga tuai e te tau na soifua mai sui taita awa anga fa peu te nei ele la unga sui taita pusa por sui taita ele la unga sui taita i tatu sounding o le funeral o la foi fe au e la unga ai o le mea le pise mea le anga ua mau ese atu le teimi o lo iai foi fa la velavi o lo fa tali mai Australia ya mau ma liu o le to lua si o to fine a le ua mau mamanoa ia e la unga ai i le sui taita i o tatu mtanga luenga i le aso muli o le tatu tina i atusi inga la fa mama umai o tatu mafaufau malangona ma piliota ai tu i le tua o le tua e ngā ioi i mea umalama e o i mea tatu te le malama ai sina moni mau le aso le nei ma taunu umai nei le tausanga lua afe sifuru maleono ua se i o mai le lua afe lua sifuru tolu le nei ua maliu i el tina matua i atusi i le iwa sifuru tolu o na tausanga le tu titi lava iwa fa i le masina o Januari fa manatu e tausanga uma talun mai nei lona asfa nau a fika tula i ai peane ma le titi le wala au le valu tausanga ua tu titi lava fo i la ua fitu ma le afa tausanga i le matu maftanga ma le tina matua i atusi o tusi o le tangata pitusili lea o na matua i le ekalesia o lo iai nisi tina matutua o le tatu ekalesia i el tina ia nika tina ia ioi Elisha tina ia nima ia peo tangata matutua na le tupati matafeo apelu ia asa iai le tofi sa ngaludua ai la ua o ti akono le kalesia vingo o urua i ti akono nei o le kalesia ia na amata ina mai le taimi ngao ma le tango lima o le kalesia sa inga lue ai ale tina ia tusi ia masionali i le feonga ia vui lefu
ai le yalu ia lana malanga. So e mai tau atu la, e pea nei ma le tolu se fulu ma ona tupu tausanga, talu ona alu ese ma valavala vui ma tusi. Teimi fatoa a mata foi a inga, a te loa na ole tina ia tusi. Sa ia taita ia maila a inga olona ma fau sa control ma direct le a inga i le taimi. Ia ile no ilo ma fau la, e tupu le ofo ma le maofa. Awa o mea lava le utatu wa ai le aso le nei, ma e tanga e yalo ma whanau tusi, whanau ana whanau, o le tele whanau ana whanau, so i fua mai walu ia Lelefu. A te loa, o le impact le lei o le ainga o lo oi ai, o le te lele na, o le sao, o le tina fulfitu tausanga tusi winga o matua tusi, e le imau e ua se tua o na tausanga malos. E sa masainu whamatala lau lia pia matuwewa ia lo matua. O le lo matua e matua ita lava pe a le o maita maiti fon te talo. Mai e whea lua i solo tusi e sasa masu e lawa li ia e maise ana grandchildren e sasa pe a le o mai fon te talo. Inga e ta ua tele i le lo matua ia le melea o le au mai o ta maiti falesa i le vaveao ai le ioi le a onga. Ia le lawa eva ai le tūlanga le wa i nei ona grandchildren, se tu low ia suafa matai, unisi was matai, no for mai suafa. Ia elea masaisi o latou, o whale ton, manuia umalava i latou, le generation lea tasilua, lona lua. Ai, na whalonga il tala, o tusi ele manao, e misi se fon te talo a whanau, wala na whanau, e tuli umamai o mai falsa. O whalonga i tala na, e atangia ai, ia se tina, sa na whaatua ina tele le atua. Sa ia trusting a le atua, malona i loa, a whaamaoni ma au auna, ma sacrifice lo na ainga malana whanau i le atua, e manuia whanau ana whanau. Ia le laua, umil soifua tusi tele na le malamalama i mea mulmuliane i na tutupu, au te loa, ua vaaio na mata, ua langona ilo na mawhauwhau le teimi ele ia, matua tele o ia, ma vaaia whamanuianga o mea na ia luluina. So le vi inga lea, ma le whawhitai i le atua, ona o se amatanga whaatau waalava, ua whaayaina i le atua, le tele o whanau. Whaayaina i ngā luenga, ai alu fo esu e lato record so waonga, ia wale tele lava ina mai ina ili potita maiti. Ia tele whanau, whamanuiaina ma whauwhau, ua tutupu mai i le tina ia vui, ia tama ia vui, ma le tina ia tusi. O le lapita inga, ma le whautuanga mai au auna le tua, Sakaria lo mata upe farfa upe sifulu e whapea. A wapo ai, o le ala na tatou sava vali mai ai, ma a mata mai o tatou matua. O le langona fo i le tele o taimi folfola i le nei falsa, tele a inga wa whaaina e le tua, a le whautuanga le whaifeau. O le loto lava lea na a mata mai ai o tatou a inga o tatou tua a, le loto mawalalo, ma le mawalalo le mawhauwhau sa iai, a whai winga ese ne whai o e lau moli mau. So se taimi lava e asia tua ia tusi o matua lona soifua, a o tusi il meu te mai taua ia te ia, e tau talatala i vi inga o le tua. Tau talatala i pese, e usu ana pese whale loto. Tau talatala le pese, le salamo fo ele masanina tau loto, salamo e luas futo, e tau loto uma e tusi, e ima le salamo fo ele a lo wanga ngai, e whamanu watu, ya, salamo se lauma le tolu, tau loto fo e tusi, whapea, se lo matua fia i le upo o le tua. O le isi ana mewhai, o le pese i upo e pese loto. Ma le upu la ta wa so la vetus. Alleluia. Alleluia. E alleluia, alleluia, alleluia. Sau le sona le sale le vatele atu. Au mai le tua. O le upu na alleluia. O le upu na fai mai su e ngata. E tutusa pau mai le lalolangi ato i le ngangana. Alleluia saina ele se la te upu fa saina fai ai. Alleluia korea, alleluia. E tasi ale fa leonga a feula mai le upu. Halleluia. Ai o le tala au angelu tusi whaalinga, o le tasi lea upu e ngangana ai tangata o le langi. Alleluia, alleluia, alleluia. Luna winga, vi ia le li, o le ngangana o le langi. A leo te whaalongo, fia le lo matua, e tau tala,
inga ngana popo fa pe popo te mi umaya e tango tua tua lima tango pe ma fofo tango lola ia le limo teisi u fa pe matu tala no ala ia ala mau le limo teisi o me matu tala no mbavai o fa pe o fa tu la mau mai o musu tu le taringa tu smolo o mana tu ele ko ilo tu si se me fe tu si vangi fa pe le lima se tu lo mau au vai tu ngutu kusi o ikat ka kala le fa le kango va vai fosilo ngalima ya aya so faraile na mau mai astona aso sa ya alul malanga tus papel pona ilo tus no ti mulmuli o ia o se la au mafala sa o fanga iai le tele o manulele wa po fe lava il taimi o soifu tusi e anga iai lo auto ainga to te mana o lava e ma au mai nei va vai o lo iai le la au mafala o le paolo e malu ai le nei ainga o le nei wa tatia le la au mafala a olona tatupu malona punaki e iai le fa moe le aso e to tatupu ai a o le aso tatu te maua ina ua fio mai Yesu malanga ina tino o e na oti o ya keriso mali iua i tatu e ola matatoe ona tatu toe mafuta fatasi lea mai pele ya te tatu ia fa manuia tele le malanga tatu tina ya tusi tatu foi o ata yao tatu tusi nei o ata yao tatu ai tatu tapena pena a tatu tele iloa le aso e vala au mai ai lo tatu matai ia fa manuia tele le malanga tatu tina matua manuia foi pa ia tatu ai ngai halo mfanau le suafo Yesu amen. Aftai lava i saunoanga na tangofia na usunga i whawhengainga. Whamanuyanga fo i mori nei ainga. Ia, awa te whanono omi. Isimea lilei. Isimea lilei. Moni lava na saunoanga. Ia, ia ilo mato tina. So male sunga se tai malto ina or komit fa foi ia fai ona to saminga sauni al fai malanga ia manuia o lo matua fa le nganga ia manuia fai malanga fa manuia foi le Christmas manatua a upe ai to foi mai wa yo a ol tanto por calambe. Now, like stalo atulava fa moli e a fa so to finangalo io le aso nei le aso samlinga fa le ainga o le te vai por calamio le aso tofi io le tele amboli mau ia tanto amboli mau e fa vanga lava ia le stofi ia mole samlinga fa tor tanto tina almelia ia wat tala le avanoa mo tanto molimang lai nai tanto pepa ia fa solonga tanto molimang ia le sa faina fio soma o ile si avano at fio soma ia oi me ai o me tanto ia mal fa lo lava ia o tu ina tu le avano mo tanto molimang. Leleile ali. Taimi uma. Te folo fama o fatalo fatu nei bainga taiao. Lau sunga tama fi au. Pastala fai le copa malo faletua. Lau mai se foi o alo mafanau. Vi ia le atua
Pa tātou whailoa ai luma o nuu, ai le o tua o nuu. O te tūlai ma le whaaloalo, te tali tonu fo'i ia ua silafia e nisi, ma le pa ia o le tātou mawhitanga le nei tae au, ia lo tangata, ia o a o la nuola, o le ulu matua tini o tau sala, ia i le ulu matua, ia e pei o na iai tini o tau sala ua mawai atu. Mea lea o te tūlai ia i le ava ma le whaaloalo, ia se i o tala noa ma o whaise tala, ia i se ao ngā tā ua, ma se alofa ina a tele na wā o le neti na, ia te au ai maise o si mātou tina, ia malau whanau. O le tasiva fitulima o lo tausanga whanau lea. O le valu wha, valu lima, valu ono, tausanga ia sa wā o ngai ngau tā. A lau tela i titi ia. Ia ele ai nisi o le mātou ainga, nei ano tamaiti, ele ai manisi. O na o le ali ile o moi fiu, o tusi, o au, ia matu iala. Ia whaatasi ai malesi awali ia feo lolo lae, fetolo fitulo. O John Mapap, o tamaiti ia na ova ai ai le mātou a inga ngā tai. Ia ilalo uso matua, sa maliwi nei, a o mātou, mauteno nofo i tuai, i le mea lengo to iai le la, tu lou le whaafufonga, i o isa lenga, o ina leana, na alua tu lo tina, ngata mai ai vaipua. I le mea le iai le, ia ai whaasino mai o ngata i o. Ia, halua leo le mātala noanga, ai te uwha pēla na tala, ai ke lo o si au la ngolang. Walaki fo i o lo whanga wa e oi o inge, se mangu ke mamulu fo. Leo maliu leo lu matua lo tina, so oi lo maa. Ai ango kilo ale ia i o nga fōlinga, ma le whainga o la ngakala le. Whai mai la na tala moni ai a te ha. O te whanau wane, e se lo au leanga. No ma fau apo ke sau e whaila au kala pēa. E whai o lo au leanga, a o lo uli pa koi. Pēia o se pilimo o tu lo le whaafufonga. O langa kala le nga whai ake au. Ia na o si o ale ia i le whainga o la natala. A o le makua i e kangi vale a le ngā kaimi. Kaimi le whakoa u whanga o mai ai. E se lulu foi. Ma liu le uso matua. Ia le foi to te whaafufonga mai la umoli mau. Whana wane ka maa i mea. A o le makua i e au le anga o li uli pakoi. Pēia o se ia le nā. O lana tala o te nofo a ma wha solo i e lo ma whau. I lana tala na whai a te au. O na o manatu le wha apea. Talo o whai a. E tanu i nei le ele nei lo pute o le ala lea. O le alu ma sau e au mai a to le loto i nei. Ia ai ona o le itu lea. Mea lea o te whaafta ia e lea tua i lana tau singa ia tusi. Wa maafua ai ona o wola. Ia ma o maua le maalosi. Ia o le isi vaenga o lau tala i mawhaina o whaapeane tusi. O te savali i luma malo o wanganga, malo o loto whaatuatua. O te tepa i tua, malo o loto whaaftai. O te whaafetai, ona o au ngaluenga le leisa e whaia i lo tina. Ma vae atu ma fuli mai lo tua. Ia lea o watato a leanga whaatasi le nei yaso a matai o waso fia. Ia manuia lau malanga. Ia a mai ale tala le whanau ia o nau. Sule o la mātou pese, mātou te awalofa ai si o mātou tina. Tusi manuia tele lau whainga malanga. Whaftai. Lele atua. Taimi uma. Wa tomoa le tina e whaafilo ai. E lo o topa ia, ma lo o to mamaru. Se whamarulu fo. La fo so to silsila mai. Ia ona.